Maijayang MIED College jawng gawknu ningnan tingshawn hte PAT, FAT short course wungkat yu lakmat shagrau hpawng hpe January 22 ya shani hpaji gindai gawknu kaw galaw ai lam chye lu ai. Hpawng hta ginjaw hpaji dap lit hkam du kaba wa na Yaw Htung kaw na mungga jaw ya ai hte 2019, 2020, 2020, 2021, 2021, 2022 hpaji lahtaw PAT, FAT short course lung la ngut sai jawng sara sara num ni hpe wungkat yu lakmat shagrau ai re, shagrau hkam la ai jawng sara sara num ni yawng marai 75 kaw na marai 45 sa du hkam la ai lam, nkau sara sara num ni gaw COVID ana sanli masa amyu myu a majaw n lu shang lawm ai re. Short course hte seng nna sharin ginhpan nkau hpe MIED ningtau jawng up sara num kaba Lasang Htu Hkawng gaw ya na zawn tsun ai. In service teachers ni hpe anhte gaw bai shanhte na atsam hpe bai sharawt ya ai re ga le nga. Shata PAT primary assistant teachers ni na shata manga kaw gaw anhte ni ndai education de seng ai theories ni, bai na subject matters ni, dai ni sharin ya i. Education de seng ai theories ni gaw foundations of education, bai na me teaching profession zawn re ni, bai na child psychology, ndai ni, bai na lesson planning and test construction zawn re, ndai ni hpe sharin ai, bai na subject matter ni gaw teaching, method of teaching English, methods of teaching science, methods of teaching social, mathematics, ndai zawn re subject matter ni hpe primary daw na sharin ya ai hku re ga ai. Hpaji gindai gawknu hpaw hpawng hta Maijayang kata na Muklung up hkang rung, magam dap magam dap shagu na salang ni, mare kanu kawa ni sa du shang lawm ai hte, laksan shaw shaga da ai salang ni mung sa du shang lawm ai re hpe chye lu ai.